La cerveza junta a un pelotero y a un cómico. Tenemos imágenes del resultado. Adelante, señor director. Sí, ya hemos visto a peloteros beber en mancha en las discos. Otro amiguísimo de los tombos es Carlos Zambrano. A Carlos Ascuez, al parecer, poco o nada le importa no haber sido llamado. La pasa de lo lindo juergueando y tomando en salsotecas limeñas. Otro desterrado de la bicolor es el Loco Vargas. Y es que los rumores de actos de indisciplina y su falta de compromiso lo habrían marginado de la bicolor. También al cumbiambero Lucho Cuellar recogiendo botellas en la calle para empinar el codo. Y un sinfín de personajes que para beber no les importa el lugar. ¿Qué nos faltaría ver en esta fauna farandulera? ¿A dónde están los borrachos? Un pelotero que empine el codo junto a un cómico. Bueno, ya tenemos al pelotero Chiquito Flores, que está en una calle de la Victoria esperando a alguien. Otro futbolista quizás. ¿Quién puede caer ahí si hay bebida? ¡Quique Suero! Seguro olfateó la chela a kilómetros y se junta con Chiquito Flores. Esa dupla es rara. He ahí un pelotero y un cómico que una cerveza quieren tomar. Vean, Quique quiere bailar, pero prefiere contar chistes para ganarse su botella. Chiquito se ríe. El cómico es el arlequín del grupo, encargado de hacer reír al pelotero. Muchas gracias, señor. Ay, ese tío nos tapa el vacilón de ese par. ¡Sáquese! Ahora sí, el cómico ya cogió el vaso. Señal que va a empinar el codo. Cerveza, tequila con vodka. Soy un borrachales que me vale madre. Lo único... Se sirve y pasa la botella. Está feliz cheleando y mueve sus huesitos de alegría cual perrito cuando le dan su alimento favorito. Con la espuma de muchas borracheras, entre humo, alcohol y madrugada, yo quería olvidar a la que un día se fue con otro sabiendo que la quería. Quique pasa el vaso y ahora turno de hacerle chistes al pelotero para que siga poniendo más chelas. Maná. ¿Qué chiste es ese? Pareciera que lo está midiendo al morenaje. Chiquito con botella en mano, solo se carcajea. Tiene payaso gratis. ¿Este par desde cuándo son tan amigos como para tomar en una esquina en la Victoria 11 de la noche? ¿Están haciendo las previas para tonear juntitos? ¿Caerán chicas ahí? Sigamos chismeando. Chiquito ya se puso la capucha y se seca la botella de a pico. Tiene harta sed. ¡Qué rápido Quique se empiló! Se pone a bailar sin soltar bebida. Ya, pasa la botella y no te hagas el chistoso. Bota la espuma al jardín. En cuanto no tuve plata, ya
ahora va a gorrear cigarrillos. Chiquito también bota la espuma a la pista. A la próxima lleven su balde, no ensucien las calles. Por cierto, ya llevan horas cheleando entre chistes, bailes. ¿A qué hora piensan moverse de ahí? ¿Cuántas cajas habrá dentro del auto chelero? Que sigue sacando botellas. ¿Y Chiquito dónde está? ¿Se quedó dormido adentro del auto? ¿Se fue a regar plantitas? ¡Ah! Y regresa y hace un pasito raro. ¡No! Él camina como quiere. Ya, chicos, es hora de dejar de tomar. Se están deschavando. ¿Qué? Quique se está llevando la cajetilla de cigarros. ¡No! Sobre mi cuerpo. Y cuando sonríe siento. ¡Cubano! ¡Puertorriqueño! Ven, ya es hora de que se muevan. ¡Se muevan, dije! ¡No que bailen! Ese chiquito cree que está en el salsódromo. Una chelita, dos chelitas, tres chelitas, viene la vida. Una chelita, dos chelitas, tres chelitas. Y Quique le sigue los pasos. Están hechos, están enfiladazos. Este par termina en un salsódromo. O Quique le recomienda esos lugares de foquito rojo para hacer la siesta. Sea como sea, agárrense, bedex e incautas. Estos fácil caen en algún lugar. Conviértete